Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour sa Mardi le 18 Mars. Tanto nou pou annan trwa size, ki 40yenm laniverser Lakonpannyen Petrol Nasyonal, SEYPEC, sinpozyonm lo cybercrime oubyen bann krim ki komet atraver bann mwayen elektronik ek levidans elektronik, e parti politik Mouvman Lavwa Seselwa ki koz lo bann mosyon ki pe anvizaze table dan Lasanble Nasyonal si son bann reprezantan i ganny elekte pandan prosen eleksyon zeneral an Septanm sa lannen. Le 2 Avril sa lannen, Lakonpannyen Petrol Nasyonal, SEYPEC, pou komemor son 40yenm laniverser. SEYPEC ti vin an egzistans an 1985, apre ki ti siksed lakonpannyen Shell, ki ti pe fourni Sesel avek bann prodwi petrol sa letan. Pandan en konferans lapres yer, Sef Egzekitif SEYPEC, Madanm Sarah Romain, ti koz lo bann lakonplisman sa lakonpannyen okour sa dernyen 40 an. SEYPEC i dir ki'n fer en profi anviron 49 milyon dolar lannen pase e i pe al vann de son bann vye tanker pour aste de ki nef. En seri aktivite in osi progranmen pour komemor son 40yenm laniverser. Nou krwar pour dir sa i en moman enportan, i en selebrasyon, i en lakonplisman ki pour pei an zeneral, i pa zis pour SEYPEC, akoz SEYPEC i en lakonpannyen ki'n agrandi, in agrandi son lenfrastriktir, in devlope, in diversifye son bann aktivite ki i fer, in envestir dan son bann dimoun. E ozordi, si SEYPEC i kot i ete, se gras a tou sa bann devlopman ki'n pas atraver, menm si i annan plizyer defi ki'n fer fas avek. E alor, nou, nou'n envit lapres pour zot kapab osi partaz nou zistwar, partaz sa lakonplisman avek lepep, akoz nou asire pour dir nou'n fer en diferans dan lavi tou dimoun isi Sesel, e 40 an i pa en pti gin letan. E nou, nou anvi anmenn nou parkour anver lepep, anver tou dimoun, pour fer zot realize ki SEYPEC, ki lenportans SEYPEC i annan dan nou lekonomi, dan nou pei an zeneral. E 40 an osi i en moman pour nou dir mersi avek tou bann dimoun, tou bann travayer ki'n travay dan SEYPEC avan, ki menm in ale, in kit nou, e bann ki ankor la ozordi. Si gras nou pe selebre 40 an avek tou sa devlopman ki nou annan ozordi, sa bann lagrandisman nou lenfrastriktir, sa servis ki nou pe donnen, sa i gras a devouman, zefor, kontribisyon tou bann dimoun ki'n travay, ki'n pas dan SEYPEC. E alor pour sa, sa selebrasyon 40 an i osi en letan kot nou pe rekonnet zefor e kontribisyon sa bann anplwaye, pour nou dir zot mersi. Nou zistwar vreman i rakont zistwar en lakonpannyen ki'n devlope from en pti lakonpannyen ki'n take over from Shell. Ou a mazinen pour dir Shell ti sa lakonpannyen ki ti pe anmenn petrol isi Sesel, e i ti anmenn karbiran, e se zot ki an 1985, gouvernman ti deside pour pran from Shell e pour kree SEYPEC le 2 Avril 1985. E se depi la ki nou'n fer nou devlopman. Alor, nou zistwar, se nou langazman anver lepep Seselwa, kot nou'n kapab toultan asire ki nou annan karbiran dan pei. E mon krwar sa, nou konsistans dan fer sir pour dir pei i ganny tou son karbiran a tou moman, sa i en keksoz ki part of nou parkour. SEYPEC i osi en pilye nou lekonomi. Son aktivite ki i fer, i en keksoz ki vreman enportan, i o sant devlopman nou lekonomi. Nou en lakonpannyen, nou zistwar i osi about lagrandisman, i about donn servis de kalite. Nou parkour i osi about diversifikasyon dan bann lezot aktivite ki pou anmenn plis reveni pour lakonpannyen. E san oubliye ki nou zistwar i osi, i tous lo envestir dan nou dimoun. Se sa ki nou'n fer pandan sa dernyen 40 an. E ler ou regard SEYPEC, i annan kat lobzektif. E premyerman, se pour nou kontribye anver larises nou lekonomi. E sa, nou fer li atraver dividend ki SEYPEC i peye avek gouvernman. Si nou regard nou finans pour SEYPEC, nou war pour dir lakantite volim prodwi ki nou pe aste e ki nou pe revann i 303,929 tonn. E nou turnover, savedir lakantite larzan ki SEYPEC i anmase dan en lannen, i apepre 445 milyon dolar. E si nou met sa an roupi, i fer nou apepre 7 bilyon roupi, ki tonm apepre 70% bidze nou pei. OK? E profi provizyonnel ki SEYPEC in fer, son operating profit i 49 milyon dolar lannen pase. E si nou regard profi avan taks avek dividend, avan ki nou pey dividend, i 29 milyon dolar. E ler ou regard nou assets ki nou annan, nou fixed assets, i lavaler 124 milyon dolar. Nou total assets, enkli tou nou bann stock, sa i 335 milyon dolar. E ler ou regard lakontribisyon ki nou fer anver gouvernman, atraver taks ki nou peye, atraver taks ki nou ranmase lo fuel, ki nou redonn gouvernman, i 885 milyon roupi. E si ou azout sa avek dividend ki nou peye, 250 milyon roupi par lannen ki nou pe peye, nou vwar pour dir nou sot apepre 1 bilyon roupi ki nou pe rann gouvernman, kot nou pe kontribye anver lekonomi pei. E se sa akoz ki nou dir pour dir SEYPEC i en pilye dan nou lekonomi, akoz nou pe kontribye direkteman anver sa. Ki kantite dividend ki nou'n peye depi 2015, ou pou vwar nou'n konmans 60 milyon, nou'n monte 90 milyon pour 2 an, apre nou'n al lo 150 an 2018, 150 milyon, 2019 nou'n al 200 milyon, 260 milyon an 2020, dan letan COVID. Apre, an 2021, ziska 2024, tou le lannen SEYPEC pe pey gouvernman konman son shareholder 250 milyon roupi. E parey mon dir zot, pour dir SEYPEC osi i sibvansyonn diferan sekter dan nou lekonomi, e se sa ki nou pe koz, nou zistwar i about en pilye nou lekonomi, akoz nou rann bokou atraver nou lekonomi, dan nou lekonomi. Nou regarde pour dir lannen pase, par egzanp, nou ankor pe sibvansyonn SPTC, nou pa met okenn margin ler nou vann fuel avek SPTC, nou ankor pe sibvansyonn pri LPG, i sipoze 17 roupi 50 par kilo, me nou, nou pe vann li 19 roupi. Nou ankor pe sibvansyonn transportasyon karbiran ki al Praslin avek La Digue, akoz pri ki nou karbiran i ganny vann lo laponp Praslin avek La Digue i menm pri avek Mahé, e alor SEYPEC pe sibvansyonn sa. Annefe, ler ou regard dan sa lannen 2024, nou'n sibvansyonn 66.6 milyon roupi ki nou'n sibvansyonnen. So, tousala i retourn anver nou lekonomi, e nou bezwen refer remarke pour dir SEYPEC i en lakonpannyen ki pa depan lo gouvernman pour en sou. Zanmen SEYPEC depi son legzistans in deza pran 1 roupi avek gouvernman. Annefe, i rann gouvernman, so SEYPEC i generate tou son larzan lo li menm, i pa ganny en bidze avek gouvernman, e tou larzan ki SEYPEC i fer, i reenvestir dan son bann proze, dan son bann proze kapital, dan bann lezot lenfrastriktir, pour fer stasyon petrol, pour aste lekipman, bann kamyon, pour fer depo Praslin, depo airport. E si i annan bann lezot proze kapital, par egzanp tanker, si i annan pour fer nouvo stasyon petrol, nouvo maintenance, tousala i tonm dan kad ki SEYPEC i reenvestir son larzan e pour sibvansyonn osi bann diferan sekter. So alor se sa ki nou dir pour dir SEYPEC pandan sa dernyen 40 an, nou'n en pilye nou lekonomi. E ler nou regard en lot tenm pandan sa dernyen 40 an, se lagrandisman nou bann lenfrastriktir. SEYPEC in devlope from en pti lakonpannyen, in kapab vin en lakonpannyen ki ozordi nou annan nou par lao 230 staff, ok? Nou annan nou 10 stasyon petrol, nou annan nou trwa depo ozordi, nou ti konmans avek enn depo Mahé, me la nou annan depo Praslin, nou annan depo airport, e nou depo Mahé, nou annan nou Victoria, nou annan nou 28 tank, e nou stokaz i 188 000 met kib, ok? E sa, ler nou fourniser i anmenn karbiran, nou kapab ranpli nou bann tank e nou kapab annan en sekirite, en rezerv sekirite pour pei, omwen 2 a 3 mwan pour bann prodwi ki nou annan. Nou osi nou annan nou depo Praslin, e nou depo Praslin osi kapab annan stokaz, nou'n build additional stokaz pour zot, kot zot kapab annan prodwi, menm ziska 2 a 3 mwan osi. Nou annan nou en laliny tiyo ki pas direkteman, ki al kot airport from Newport, en laliny 8 kilomet ki anmenn Jetty 1 direkteman. E laba nou annan osi stokaz ki kapab al pour at least en mwan edmi, depandan lo konsomasyon Jetty 1 lo airport. Savedir ki si i arive ki nou bezwen, i ariv en lenteripsyon isi, par egzanp, lo Newport, nou konnen pour dir kot airport i toultan annan ase prodwi pour kapab fer sir pour dir napa okenn lenteripsyon avek nou bann kliyan avyasyon. OK? So nou, SEYPEC, nou'n agrandi, nou'n devlope, tou nou bann depo in ganny konstri lo bann standar enternasyonal, OK? E ler ou regard nou bann prodwi, nou'n agrandi lafason ki nou distribye nou bann prodwi. I annan bann pipelines ki al direk kot nou bann kliyan, parey mon'n dir ou airport, i annan PUC, e nou annan bann pipelines ki al direk dan por pour kapab deservi bann bato. Par egzanp, ozordi bann bato ki vin pran fuel dan por, i annan nou 21 pwen kot zot kapab dan por, pour zot kapab koste dan por, pour zot kapab ganny zot karbiran ki zot bezwen. E sa, nou annan nou Seychelles Paradise osi, ki kapab ede pour donn fuel bann bato ki pa neseserman antre dan por, me ki lo high seas, par egzanp, ki menm nou kapab al zwenn zot nenport landrwa dan Losean Endyen pour nou donn zot karbiran. Apre, nou'n envesti dan en kantite bann lekipman, par egzanp, nou bann kamyon ki al delivre nou bann karbiran kot tou stasyon petrol, dan bann landrwa kot konmela nou vwar nou'n met bann tank kot bann lotel, kot bann kliyan ki servi bokou prodwi. Alors ki nou'n kapab met fasilite pour zot kapab stok plis e ki nou, nou kapab al delivre an gran kantite kot zot. E lo airport, nou'n vreman devlope, nou annan nou bokou pwen, e nou bann kamyon osi, i kapab, nou annan plis kamyon ki kapab deservi nou bann kliyantel avyasyon. E si nou regard nou bann stasyon petrol, nou'n agrandi nou bann stasyon petrol, e la sa lannen nou pe ouver en nouvo stasyon petrol Praslin pour bann peser, bann kliyan lamarin, konmsi obor sa nouvo por Ero, kot zot pou kapab osi ganny sa fasilite pour zot fuel zot bato. So sa i en keksoz ki nou pe al fer sa lannen. E ou vwar pour dir nou bann stasyon petrol, en keksoz ki nou, nou fyer pandan sa devlopman ki SEYPEC in fer, se ki ozordi tou nou stasyon petrol i konekte avek SEYPEC, online avek SEYPEC. E nou annan nou en software ki nou kapab vwar tou lavant lo tou stasyon petrol. Si nou bezwen sanz pri lo stasyon petrol, i ganny sanze isi santralman. E nou kapab vwar kantite ki en kliyan in pran a en serten ler. E sa bann fasilite i ed nou pour nou kapab pli byen monitor bann aktivite ki pe arive lo bann stasyon petrol. So sa i en keksoz ki nou fyer e nou pe kontinyen rod fason pour nou pli byen kapab delivre nou bann servis avek nou bann kliyan. Nou zistwar osi, SEYPEC, i about kalite e servis ki nou donn nou kliyan. E over sa dernyen 40 an, nou fyer pour dir ki bann prodwi ki SEYPEC pe anmennen pour pei, i parmi, i prodwi ki lo standar enternasyonal, i akredite avek ISO 8217, ki en standar pour karbiran. E tou nou prodwi i anliny avek sa sertifikasyon. E nou'n osi, nou kapab dir nou fyer pour dir nou'n kapab amelyor kalite prodwi ki nou'n anmennen pandan sa dernyen 40 an. Ou a mazinen dan bann letan 1990, par egzanp, dimoun ti ankor pe servi stov petrol, e nou'n kapab elimin sa. Ozordi dimoun i pe servi LPG. Zot a mazinen pour dir nou ti annan benzin rouz lontan, sa ti annan lead ladan, ki ti en danze pour lanvironnman. Sa osi SEYPEC in kapab elimin li, e ozordi nou annan zis, tou nou benzin i unleaded. Dyezel ki nou anmennen ozordi i lo en pli bon kalite, akoz nou mezir li par son sulfur content. E ozordi nou sulfur content dan nou dyezel i parmi bann pli ba dan larezyon. E nou benzin ki nou osi anmennen, i en benzin ki pli o kalite dan larezyon. I son RON i 95 minimum, e sa i en kalite ki ganny sertifye e i lo standar enternasyonal. E alor nou fyer ki nou'n kapab, avek dan nou popilasyon, nou'n kapab amelyor kalite karbiran ki nou anmennen, me osi nou pe regard de lavan e pour regarde ki kalite, ki mannyer nou kapab zwe nou rol osi pour nou kapab kontinyelman petet siport bann, par egzanp, sa tranzisyon klimatik ki lemonn pe regard ladan, kisisa ki SEYPEC i kapab fer pour kontinyen dan sa semen. En keksoz ki SEYPEC in fer, ki mon krwar i en keksoz ki sel pei dan larezyon ki'n fer, se diversifye son reveni atraver nou laflot tanker ki nou annan. E sa i en keksoz ki nou vreman fyer, akoz ozordi SEYPEC li annan senk tanker, senk tanker ki enn i baze isi, kat pour le moman i pe baze, i pe fer letour, Premyerman, la i annan diferan larout ki zot pe fer ant Lerop, Lanmerik, me selman zot al dan diferan por dan lemonn. E sa senk tanker, zot antyerman pour SEYPEC, napa loan lo la. E nou'n kapab diversifye pour nou al dan en lot biznes, me selman ki siport nou biznes primer, ki si arive, par egzanp, demen, nou fourniser pa kapab anmenn karbiran pour nou pei, i en backup pour nou, ki nou kapab petet servi enn nou bann tanker. Nou annan enn nou tanker isi ki li i transport prodwi Praslin, i fer sir pour dir Praslin i stoke e ki nou kapab alor stok La Digue osi. Me nou bann tanker in, depi 2001, nou'n konmans dan laflot tanker e nou kapab dir ki ozordi nou fyer nou parmi enn sa pei dan larezyon ki annan en laflot tanker ki antyerman pour li e ki ozordi i pe anmenn reveni e nou laflot tanker i pe kontribye 10% anver tou larzan ki SEYPEC i anmase, anver nou turnover. So sa i vreman signifikan. E anliny avek sa, nou'n kapab osi devlop bann maren. E ozordi, nou annan apepre 100 maren Seselwa ki ankor avek nou, me pandan nou dernyen 40 an, SEYPEC in donn lantrennman plis ki 300 maren. E nou, nou fyer ki sa i en keksoz ki nou'n kapab fer, akoz zot ti pou napa sa platform pour zot kapab ganny sa lantrennman, ganny sa letan lo nou bato osi, akoz ou bezwen akimil sea time pour ou kapab monte dan ou karyer. So, SEYPEC in vreman fyer pour li kapab donn loportinite lanplwa pour bann Seselwa, pour zot kapab build en karyer lo tanker. E ozordi, nou fyer, nou annan kaptenn, nou annan sef enzenyer, nou annan chief officer, nou annan diferan grad lo nou tanker ki zot in monte atraver lantrennman ki SEYPEC in donnen. Akoz SEYPEC i santi pour dir son biznes ki ladan, i osi bezwen dimoun kalifye pour li kapab travay, nou bezwen sa konpetans, sa skill lo nou tanker, e sa i konplimant, si ou le, nou biznes ki nou pe fer. E nou lafors travayer i en keksoz ki vreman enportan. E ozordi, si nou'n ariv kot nou ete, se gras a nou bann travayer, se gras a zefor, devouman, komitman, kontribisyon tou nou bann staff ki'n travay dan SEYPEC. E toultan nou dir, SEYPEC isi, nou pa zis donn ou en louvraz, nou donn ou sa loportinite, sa platform pour nou kapab osi devlope dan ou karyer. So, nou donn ou loportinite pour kapab devlop en karyer. E ozordi dan SEYPEC, sa ki nou fyer, se ki nou 100% Seselwa. Konpetans ki nou annan, lenvestisman ki nou annan, ozordi se Seselwa ki pe anmenn sa lakonpannyen. E 231 Seselwa, nou annan nou 196 anplwaye ki baze isi, Mahé, 17 lo airport e 18 lo nou depo Praslin. E sa ki enportan pour fer remarke, se ki nou annan en bon pe nou bann staff ki'n la en kantite letan. Ler ou regard bann staff ki par lao 10 an, nou annan nou preski 40% nou bann staff ki la par lao 10 an. E ler ou regard par lao 25 an, nou annan nou 13% staff ki par lao 25 an. Annefe, nou annan de staff ki sa lannen pou ganny 40 an, pou selebre 40 an ansanm avek laniverser SEYPEC. Savedir, zot ti la depi lepok Shell e zot in transfer dan lakonpannyen SEYPEC. E ki pe demontre ou ki ler nou war pour dir nou bann staff, nou staff retention annefe i 93%, ki vreman o, e i pe demontre ou pour dir staff i kontan pour travay SEYPEC e i annan lanvi pour kontinyen reste, e ki pe montre ou ki nou lakonpannyen osi pe fer zefor pour valoriz son bann dimoun, pour valoriz travayer. E an retour, staff i kontan pour travay. Akoz si nou vwar nou'n fer sa sikse ki nou annan, tou sa bann lakonplisman, se gras a nou bann travayer e nou merit dir zot mersi en kantite. E sa 40 an, i la osi, i annan serten aktivite ki nou pe fer ki pe rekonnet sa bann staff ki'n la pour sa kantite letan. E SEYPEC, ler nou rod dimoun pour travay SEYPEC, nou toultan rod, nou eseye pour nou atir bann ki nou konnen nou kapab devlop son konpetans, bann ki pou kapab vreman kontribye. Alor nou annan plizyer tes ki nou fer pour kapab, atraver recruitment, pour kapab vin travay isi kot SEYPEC. Lakonpannyen i vreman apresye devouman e lwayote nou bann staff pandan tou sa lannen. E se pour sa ki depi lannen pase nou'n konmans fer en komite, management in set up en komite, ansanm avek board, nou'n travay lo en progranm pour nou selebre lakonplisman SEYPEC over 40 zour. 40 an i en bon pe letan pour en lakonpannyen an egzistans, e nou annan bokou keksoz pour nou selebre. Me letan nou ariv 40 an, konman en lakonpannyen, nou pa pe zis selebre, me nou pe pran en poz pour nou fer en refleksyon. Se pour sa ki nou'n fer bann aktivite ki allow staff e piblik pour zot konn about SEYPEC e pour nou osi take stock konman en lakonpannyen, konman management, kot nou sorti, ki bann achievement ki nou annan e sirtou kote nou pe ale, ki nou vizyon pour demen. So, board, parey mon'n dir, board in aprouv nou aktivite e nou annan en komite ki'n ganny set up avek diferan staff dan diferan departman. E main theme ki nou'n swazir se pour nou dir mersi e osi pour nou donn lakominote. Akoz si nou la ozordi gras a nou bann kliyan. Me prensipalman, lakonpannyen i rekonnet ki enn nou major asset se nou bann staff. Nou annan staff ki avek nou pour bokou lannen. Annefe, 18 staff i avek SEYPEC pour plis ki 30 an. Enn bann aktivite ki nou pe fer, se ki pour nou dir mersi tou sa bann staff, sa bann long service staff ki nou apel zot, me osi enn aktivite ki nou pe remersi lezot staff ki napa sa kantite letan avek lakonpannyen. Nou'n travay osi tre pros ek bokou partners, enkli bann minister, bann lekol, bann agencies, enkli bann dan lanvironnman, dan lasante, dan lakominote, pour nou konnen ki bann proze ki nou kapab asiste zot avek. E sa i pa zis pandan sa letan 40 an, me bann proze lonterm ki nou pou kontinyen travay avek zot. E nou partner kle se Lekol Eksepsyonnel ki SEYPEC in adopte pour en bon pe letan, e nou kontinyelman travay avek zot, e annan bann proze ki nou pe fer pandan sa levennman 40 an. I osi en loportinite pour nou bann staff fer bann aktivite volunteerism, pour zot partisipe, e nou'n sey nou mye pour nou involve laplipar dimoun, bokou dimoun ki anvi ganny involve dan nou aktivite. Nou pe fer travay avek medya pour nou fer piblisite, nou'n regard nou branding, parey zot vwar, nou'n revamp nou logo, nou pe revamp nou bann kamyon ki delivre karbiran, e nou pe vin en pe plis towards lakominote pour nou edik dimoun lo kwa sa SEYPEC, ki nou fer, ki nou kontribisyon dan lakominote. En pti pe plan SEYPEC an zeneral, nou'n ariv 40 an, so prosen 5, 10, 15, 20 an, e menm 40 an, ki zot plan la? Annefe, dan lemonn an antye, kot zot pe regard lafason ki lenerzi, ki bor nou tir lenerzi. E sours lenerzi li menm li. E nou vwar pour dir i annan en gran lanfaz ki pe ganny mete lo bann lezot sours lenerzi apard ki karbiran ki nou SEYPEC nou anmennen. E nou konnen nou en lakonpannyen ki pe anmenn zis karbiran, fossil fuels. E sa i en konversasyon ki nou pe fer pour nou kapab regarde ki mannyer nou pou kapab aliny nou avek lobzektif ki pei i annan an zeneral, pour kapab redwir konsonmasyon fossil fuel, me pour nou kapab rod lezot fason ki nou kapab envestir dan bann lezot proze ki kapab kontribye pour redwir bann emisyon ki, konman en pei, nou anvi ale. Nou anvi redwir emisyon ki sorti dan bann karbiran ki nou, ozordi nou pe servi. So, i annan enn de bann keksoz ki nou pe fer. Par egzanp, sa de tanker ki nou pe rode, de nouvo tanker ki nou pe rode pour ranplas de vye tanker. Zot kapab servi bann lenerzi, par egzanp, methanol, ki pa pou larg sa bann emisyon ki ozordi nou pe dir pe kontribye anver destriksyon ozonn, par egzanp. So, bann keksoz ki nou'n fer deza pour nou decarbonize nou prop loperasyon. Par egzanp, even dan SEYPEC li menm li, nou'n sanz bann lalimyer ki nou pe servi, nou pe menm met pano soler partou lo nou bann stasyon petrol, dan nou loperasyon osi pour nou kapab redwir kou. Me selman pour nou kapab regard sours lenerzi ki SEYPEC pe anmennen pour pei, sa nou pou bezwen asize avek, pour fer sir ki nou osi nou part of sa konversasyon ki pei pe fer pour nou kapab ede pour aliny nou avek bann goals ki pei i annan pour redwir sa bann emissions ki en pe sa, ki pa tro bon pour lanvironnman. Me apard sa, SEYPEC la nou anvizaze pour nou rod nou de tanker e 2026 nou pe ganny sa de nouvo tanker e nou espere pour nou kapab vann sa de pli vye tanker sa lannen. Nou espere, nou ti'n kapab nou ti'n met li lo plan pour nou vann li depi dernyen mwan lannen pase. Me anvi ki marse ti'n tonm en pti gin e nou pa ti pe satisfer avek bann pri ki ti pou annan lo marse, alor nou'n donn letan, nou'n espere. E la nou war pour dir marse pe amelyore e nou ava, petet dan bann mwan ki pe vini, nou ava kapab vwar lavant pour sa de tank. Nou pa anvi bouze si nou pa pe ganny en bon pri. E alor, pour le moman, sa i ankor on hold, ziska ler marse i pick up en pti gin, me sa de nouvo tanker i part of nouvo keksoz ki nou pe anmennen. E osi, keksoz ki nou pe anmennen, se nou pe kontinyen automate nou bann loperasyon. So, la pour le moman, i annan kantite keksoz ki nou'n fer, ki nou'n al anver digitalization, automation. E sa i enn nou target ki nou anvi fer, nou anvi travay anver. E par egzanp, nou loperasyon kot nou ranpli boutey LPG, par egzanp, i deza i semi-automated, si nou kapab automate li konpletman. Kot nou ranpli nou bann kamyon osi, nou pe regard pour nou fer li, pour nou kapab automate li. E sa i aplik pour Praslin, pour La Digue, avek, pour Praslin prensipalman avek Mahé. E nou osi annan lide pour nou kapab ranplas de nou bann stasyon petrol isi lo Mahé. Sa i Baie Lazare, well, Baie Lazare avek Anse Royale. So sa i de nouvo stasyon ki nou anvi refer akoz zot lokasyon kot zot ete. So sa i de nouvo proze. E nou pe regard la sa lannen pour nou annan nouvo stasyon petrol extra lo Praslin pour bann peser, bann dimoun ki servi bato. So sa i lo latab pour le moman. SEYPEC in fer fas ek plizyer defi pandan son parkour. Enn nou bann defi ki nou annan, se nou lokasyon kot nou ete. E nou, nou en lakonpannyen ki envestir bokou dan safety. Par egzanp, nou annan nou prop fire tender, en foam pumper ki pou kapab ede pour tenny okenn dife ki nou annan dan SEYPEC. Nou angaz nou vreman pres avek SFRSA, par egzanp, ki la menm la obor nou, fer sir ki zot bann travayer i konn anndan dan nou depo e ki si ariv okenn lensidan, ki zot osi zot pou kapab vini. Nou bann tank, i annan bann latest firefighting system lo la, nou annan delo, nou annan foam, ki annan bann tiyo partou anndan dan nou depo ki pou kapab asire pour dir si deza i annan okenn levennman dife, then nou annan fasilite pour nou kapab sey konbat avek. Me selman enn nou bann defi se nou bann vwazen, mon kapab dir. Akoz wi, nou, nou pe met lanfaz 100% pour nou kapab fer sir ki nou annan pli bon fasilite toultan, nou train nou bann dimoun, e menm internally, nou annan bann firefighting, nou annan en team ki kapab tenny dife, ki nou train nou bann dimoun. Me selman si bann dimoun ki otour nou, petet zot pa pe donn menm lanfaz lo safety parey nou, prezan i fer ki nou, nou bezwen annan sa konversasyon avek zot, e sa i toultan en defi, akoz nou'n vwar dan lepase, i annan plizyer bann ka kot i annan bann lensidan ki'n arive otour nou depo, e ki nou'n sanse ki i pa'n ariv kot nou, me sa i bann defi ki nou fer fas avek. Wi, i annan dimoun a dir nou koumsa, me petet nou merit sanz nou lokasyon. E nou, wi, i en posibilite, me nou bezwen annan sa lokasyon, e i pou kout en kantite larzan pour nou al relocate SEYPEC. E sa i en konversasyon ki nou annan avek nou bann dimoun otour nou, bann stakeholders, e ki toultan nou sey travay ansanm avek zot pour fer sir pour dir nou tou nou lo menm paz. Ler nou fer bann fire drills, par egzanp, pour nou fer sir ki nou travayer, zot bann travayer osi, i konpran ki nou dan sa zone ki en pti pe, i en pe, nou kapab dir, right at the center, e otour nou, nou annan en kantite aktivite ki pe arive. E alor, nou bezwen pran maximum prekosyon pour fer sir pour dir dimoun i konpran, bann travayer i konpran dan ki lanvironnman zot pe travay. Semenn pase, en senkantenn profesyonnel Seselwa ki zot travay relye avek bann krim ki ganny komet atraver internet ek lezot mwayen elektronik, oubyen cybercrime, e osi levidans elektronik, in aprofondir zot konnesans lo lafason pour detekte e rezoud sa bann krim. Sa ti atraver senpozyonm 3 zour ki ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Sa seminar ti en partenarya ant Sekretarya Commonwealth, Gouvernman Britanik e Gouvernman Sesel. Parmi bann partisipan ti Komite Nasyonal pour Kordinasyon Cyber Security ki ti formen ver lafen lannen pase avek bann manm sorti dan plizyer sekter kle dan pei. Son chairman i Msye Paul Savy. Sa komite ti ganny inaugurated last year in August by Cabinet. Nou annan apepre 15 plus members Seselwa. Members i from different critical information infrastructure Sesel, parey Port Authority, SCA, detrwa bann landrwa ki kle dan pei. Msye Savy, be dir nou pandan sa 3 zour la, kwa egzakteman ki zot ekspekte, ki ou krwar konman lekip, konman komite, ki bann lenformasyon ki zot ekspekte anmase, e ki mannyer i pou ed zot dan zot travay, e petet dan zot lyezon osi avek lezot pei Commonwealth? Part of nou TOR ki nou ti fer, se to improve cyber security posture Sesel. Sa ki pe arive la, i part of sa travay. So nou pe anmenn bann training kot bann law enforcement, diferan entities dan pei in terms of cyber security, cyber crime, digital forensic, akoz i montre pour dir i annan en lack dan pei e nou bezwen improve lo sa kote. Ok, la nou pe koz cyber security, electronic evidence. Eski i pe arive Sesel, ki bann legzanp ki zot war pe arive? I pe arive Sesel, me selman enn ler dan en bon pe ka, i pa pe ganny raporte. Selman nou ki dan field, we know what's going on. Lo kote cyber security, i proactive. Cyber crime i reactive. So, kot ou pe war la, i annan en gro gap ant sa de. Savedir, nou war lapolis pe deal ek cyber crime, me selman napa ase proactive measures in place pour anpes sa bann cyber crime arive. E nou konman sa komite, we're doing our best pour nou kapab anmenn sa inisyativ, there is more proactive measures. Legzanp sa bann krim, petet parmi adilt, parmi zanfan osi, i annan kwa? I annan en kantite, I mean, even dan nou komite, nou konmans en progranm ek bann lekol as well. So, nou pe al fer enn avek lekol Beau Vallon, le 20. Already, nou pe kontakte bann lekol e pe dir nou i annan en ta problenm in terms of cyber bullying, cyber crime, i annan en ta bann tranzaksyon, for example, in terms of Bitcoin scams, bann vye dimoun ki ganny call, ki dapre sorti kot zot labank, but it's not their bank. So, i annan sa bann issue, e napa ase awareness pe ganny fer lo sa nivo. E okenn dimoun ki'n ganny arete ziska prezan pour bann krim parey? Pour le moman, not that I know of. Me selman, mon krwar ki nou pe esey fer organiz nou sistenm legal an zeneral, nou cyber crime unit at the police, ki then, parey mon pe dir, toulede bezwen complement each other, cyber security avek cyber crime. E bann dimoun ki responsab pour fer sa bann krim, bann perpetrators parey nou dir, i Seselwa, oubyen parfwa i annan bann, ki mannyer, bann kolaborasyon Seselwa ek etranze, i lorizin sa bann krim i Sesel menm? Not really. That's the thing. Avek teknolozi, cyber security, it's transnational. There's no borders in terms of crimes. Savedir en dimoun i kapab asiz Lerop, target en computer isi Sesel, target en dimoun isi Sesel. E sanmenm sa parey in dir dan speech boner by the British Embassy that i en keksoz ki i bezwen coordinated across our partners as well. E Sesel i face the same kind of threats any gro pei i face dan lemonn. E nou bezwen met sa proactiveness in place pour nou kapab combat these huge, huge threats against Seychelles. Premye fwa zot fer seminar, symposium sa lanpler? Mon panse it is, ki kouver sirtou sa bann topik kle, cyber security, cyber crime, digital forensic avek cyber law. So, mon krwar i pe kouver from ki mannyer i konmanse, ki mannyer i fini dan court, si i arive en prosecution. So, absolutely, I think it will be one of the first ki nou pe fer. The goal of this workshop in the Seychelles is to assist and support our Commonwealth member countries to better investigate and prosecute cyber criminals through building effective anti-cybercrime frameworks. So what they'll be learning this week is on cybercrime and electronic evidence issues and what those issues may look like in terms of being able to identify the different types of cybercrimes and also what electronic evidence is, and also looking at international cooperation and how that will help member countries to work together collectively. And that's one of our goals as a Commonwealth Secretariat, to ensure that our member countries are working towards meeting international standards such as the Budapest Convention and also the newly emerging UN Cybercrime Treaty. So we work with our member countries to support them in building capacity, and that may be through working on assisting with legislation and policy development. So I think this is an important training session for all of the different organisations that we've brought together to work collectively, because it's about collective working and collaborating with each other, because it's a shared vision that we have, especially through our Commonwealth Cyber Declaration, which was endorsed by Commonwealth Heads of Government in 2018, to ensure that there's a commonality in terms of the standards that countries have as it relates to their laws on cybercrime. So I think bringing all of the different agencies together is, I'm really glad to see that happening, and I hope that they'll learn more about mutual legal assistance, electronic evidence, they'll learn about the identification of cybercrimes and also how to prosecute cybercriminals through some of the materials that they will be learning about this week. So I'm really happy to be here, and we hope to support further initiatives in the Seychelles. So we have three facilitators this week, and I think that the participants are going to enjoy all of them. So we have a legal expert, we also have a cybercrime expert as well, cybersecurity expert. So we're hoping that though all of the different participants that we have today will learn something from each of them. I know that we have participants from the cybersecurity industry, so I'm sure that they're going to learn quite a bit from our expert, Dr. Bright, and also our legal expert, Zahid Jamil. Our facilitators are brought from all over the Commonwealth. We usually work with a range of different facilitators and legal experts, cybersecurity experts. And yes, so we bring them together to deliver this training. So they're not necessarily all from the London office, but we bring them together to support these initiatives. Pandan wikenn ki'n pase, Mouvman Lavwa Seselwa, ki enn bann nouvo parti politik, ti fer son premye konferans zeneral, kot i ti prezant bann mosyon ki i anvi table dan Lasanble Nasyonal si son reprezantan i ganny elekte pandan eleksyon an Septanm sa lannen. An tou, i annan 28 mosyon ki Mouvman Lavwa Seselwa in fini konmans travay lo la. Sa bann mosyon i trouve dan son manifesto. Komite Egzekitif sa mouvman ti prezant sa manifesto e slogan avek bann dimoun ki ti la. Mouvman Lavwa Seselwa pou partisip selman dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Msye Keith Andre i dirizan sa parti e Barry Norris i son sekreter zeneral. Turnout, mon mazinen pa sa turnout ki zot ti pou ekspekte, akoz dan zot azanda pour ozordi zot ti mazin elekte en nouvo komite egzekitif e menm en nouvo party leader. Nou mars, eleksyon i an Septanm. Eski zot annan, mannyer zot pe regard keksoz, eski zot annan ase kandida pour prezant pour tou distrik pour sa eleksyon pour Lasanble Nasyonal? Lo kote turnout, mon krwar wi. Nou annan en serten defi pour nou sirmonte, parski mon krwar nou bezwen, konman en zenn mouvman, en zenn parti, nou annan en kantite leson pour nou aprann nou osi. E mon krwar pour dir bann kestyon parey zour, timing, nou bezwen revwar how we go about doing this, parski mon krwar sa osi i annan en lenpak. Lo kote travay avek nou bann kandida pour Lasanble, yes, of course, nou pe an diskisyon avek plizyer dimoun. E fransman, i annan sa demann la deor, kot bokou dimoun i anvi vin devan. Me bokou dimoun i anvi vin devan, e zot pa ti asire ki mannyer zot pou antam sa prose pour zot vin devan. E se pour sa ki ou war, ozordi nou'n kapab, ler mon ti konmanse 2020, ti annan nou de Msye Albert, e ozordi nou annan latab in grandi, e parey ou dir, the timing looks short, me selman mon krwar pour dir i enportan ki nou gard antet pour dir too early, ler ou vin tro boner osi, dimoun i tant pour bliye, parski i annan en kantite mesaz ki ganny zis evapore, en kantite stratezi ki ganny perdi. So, mon krwar pour dir nou, the moment is ripe now. Nou'n fer keksoz nouvo, e from ozordi ki nou pe al hit teren nou. Nou komite ki ti an plas, se en komite ki ti tranzitwar pour nou ariv la ozordi kot nou ete. Parey mon'n dir taler, nou, nou fer sir pour dir the process is respected. Parski souvandfwa dimoun i anvi en rezilta li. Me i anvi en rezilta san vreman antam sa prosedir. Mon krwar pour dir apre la, sa prosedir nou'n ariv la kot nou ete, la nou pe al antre dan nou bann diferan meeting kot nou pe al fer dan bann rezyon, kot nou pou zwenn bann dimoun, parski parey mon'n dir ankor taler, nou annan en open door policy nou, kot si annan nouvo dimoun ki anvi vini, it's not a rigid team ki nou'n fer en pti group dalon pour nou al devan pour dir, nou pe al dan politik, nou pe al ganny sa, nou pe al ganny sa. Non. If there are new people that wants to join us, the door is open. So nou ekspekte. Me apre osi, pour mwan, i sad. I sad ki 2025, dan Sesel, i annan dimoun ki ankor annan lafreyer. I annan en aspe ki nou apel job security dan pei. Kot dimoun i dir ou, pour dir, ou konnen, mon anvi vini, mon anvi partisipe, me kot mon travay? Kot mon travay? I pa zis travay dan gouvernman sa. Nou pa pe zis met balans tou salte lo sepa kwa. Menm dan bann konpannyen prive, kot zot bann direkter ouswa zot bann owners i annan zot pwennvi, e zot pa santi zot lib. Nou ti'n prevwar dan nou konstitisyon kot nou annan sa ki nou apel the founding member. The founding member of sa mouvman, i annan sa pouvwar pour determine continuity. Setadir, dan sa ka la, si dizon nou pou proceed, alor nou pa neseserman ki nou bezwen fer en eleksyon. Alor, founding member i zis donn the go ahead that the existing committee, ki deza nou registered, ki deza la, nou kontinyen sa travay until the election, and then after the election, we move on to the next stage. Zot in koz en bidze anviron 600 000 roupi pour kapab fer tou zot bann kanpanny politik, Mahé, Praslin, La Digue, e diferan lezot mobilizasyon politik. Zot in dir ki an Desanm zot in ganny en donasyon 10 000 roupi. Alor ki zot pe prevwar pour kapab mobiliz sa kalite sonm larzan avan Septanm, pour zot kapab fer sa travay politik ki zot bezwen fer? E eski zot pou en parti, vi ki zot in met bokou lanfaz lo rann kont, latransparans, zot pou devwale lekel bann dimoun ki pe finans zot? Parmi bann dokiman ki nou'n devlope, akote tou sa bann ki nou'n montre, nou annan sa ki nou apel en donor form, kot nou pou zisteman, tou dimoun ki pou vin devan, pou vin sponsor nou, parey nou dir an Kreol, zot pou bezwen ranpli sa form. Sa form i annan plizyer aspe, parey nou dir due diligence, kot nou pou fer sir pour dir sa larzan deza i en larzan ki prop. E sa dimoun, ler i pe donn nou sa larzan, pou napa okenn kondisyon ki atase avek. Raising of funds, i annan diferan modalite kot nou kapab fer li. Me definitivman, nou pou annan bann aktivite ki nou pou fer konman en parti, kot nou pou kapab raise funds, petet kot pou manke, mon krwar nou pou apros bann diferan lorganizasyon, parti, lorganizasyon, e osi nou ti diskite avek bann misyon etranzer dan pei. Bann misyon etranzer dan pei, kot zot annan bann fon ki ganny aloue pour zisteman promouvwar la demokrasi. So, i annan sa bann fon ki available, kot tou sa nou pou al vwar ki mannyer, ki bann kondisyon ki osi atase avek, parski nou fer sir pour dir sa dimoun ki donn nou larzan, son larzan, parey mon dir, larzan i prop, me kanmenm, si nou pou al lo en lorganizasyon enternasyonal, nou bezwen fer sir pour dir osi, apre i pa vin enpoz lo nou pour dir fodre nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. E nou pou kontinyen a sak fwa ki nou annan nou bann levennman parey pour montre an blan ek nwar kot nou ete, kot nou'n arive, e kot fon i sorti, parski sa i osi lo nou donor form, kot nou pou kapab, sa dimoun pou bezwen otoriz nou pour nou montre pour dir sa i koumsa. Ki mannyer zot kandida dan Lasanble pou diferan avek lezot kandida? E i touzour en largiman si dimoun dan distrik in vot pour sa kandida oubyen pour sa parti politik. Zot kandida ki pou dan Lasanble, eski i pou la, e pozisyon ki i pran lo diferan dosye ki li prezant devan Lasanble, i en pozisyon ki pou baze lo son prop konviksyon, oubyen i pou en kandida ki pou swiv party lines. So, dan sa fason, ki mannyer zot pou diferan avek lezot bann gran parti politik ki annan kandida dan Lasanble Nasyonal? An metan en dimoun dan Lasanble Nasyonal anba en parti ki annan li son komite santral, ki zot pran desizyon party line, i fer ki dimoun i vin pep, i vin trwazyenm dan sa formil. Akoz i vin parti, pei, akoz nou pe get lekonomi, the big picture. Apre, sa ki koul kot dimoun. Pep i a vin, nou a konsider li apre nou. Be nou pa, ek sa mouvman ki nou'n etabli, i lenvers. Sa komite parlmanter, dan lartik 8, ki tonm nou organizational structure, lartik 8, e nou pe koz lartik 8 F, apartir Roman numeral 1 a 3, ki adres zisteman sa. Ki i dir, the party shall have, pa en opsyon la, shall have a parliamentary committee composed of elected and proportionally nominated members of the Seychelles National Assembly. E bann dimoun ki konpri lo la se son komite li menm ki etabli, i annan li en chair, sa chair i pour sa leader of, sa either minority leader or majority leader dan Lasanble Nasyonal, e son vice chair, i pou annan li en sekreter, e pou annan li son chief whip ki pou form parti sa komite. E apre pou annan bann lezot manm. Now, se zot ki gouvern fonksyonnman sa komite. Se zot ki desid lo ki direksyon mosyon pou ale, akoz sa i zot travay. Letan nou anmenn sa laspe, be nou parti, nou mouvman, nou se en parti. Eski nou pa pe perdi nou lidantite la, dan sa ki nou pe fer? Non, nou pa pe perdi nou lidantite. Nou pe anplifye nou lidantite, parski an fezan sa, nou pa pe zis fer sa pour nou prouve, me nou pe fer li akoz it's the right things to do. I sa keksoz ki nou devret fer. Se ki parti pa devret annan en oversight lo loperasyon en manm dan Lasanble Nasyonal. I devret annan oversight lo son conduct. Eski ou pe fer sa ki ou ti dir ou pou fer? Eski ou pe fer sa ki ou ti koz ek ou dimoun dan distrik ou pe fer? Eski ou pe konport ou dan en fason apropriye dan lakaz ki reprezant pep Seselwa? Sinon, lalwa i fer provizyon pour nou kapab fer demars pour tir ou. Se pour sa rezon ki nou pran en mosyon ase imedyat si nou ganny, letan nou ganny elekte, ase imedyat pour fer ranforsi pozisyon konstitisyonnel lo si en manm pa pe desarz son responsabilite anliny avek sa travay ki sipoze fer. I annan provizyon pour ki en manm i kapab ganny tire. Pour sa rezon ki sa Parliamentary Committee pou fer ki tou manm pou bezwen angaze e ki pou garanti pour dir parti pou napa en prezidan elekte dan Legzekitif ki pou annan osi kontrol lo li. E pou garanti pour dir pep pou annan sa akse direk avek sa bann dimoun, akoz zot pou bezwen tourn kot ou pour vin anmenn okenn Bill, sirtou bann Bill ou bann lalwa ki pe ganny propoze ou bann mosyon ki annan en lenpak direk lo zot. Mon donn en legzanp enn ki nou pe met lanfaz lo la. Sa ki nou apel nou District Council. MLS, as part of son mosyon, pou fer ki gouvernman pou bezwen met an plas sa prosesis pour elekte District Council. Akoz se la kot dimoun dan distrik i ganny empowered. Se la kot dimoun dan distrik i ganny mete dan pozisyon pour li kapab pran desizyon pour son kominote. E fer ki dimoun i vin angaze. Ozordi, nou kapab war pour dir dimoun, menm zot dir, be, les arive sa ki pe arive, pa konsern mwan. Me ler ou annan District Council la, dimoun pou santi li, i ownership, i annan sa ownership of son pei, i annan sa ownership of son distrik. Ou pa pou vini antre fer nenport kwa. Ok? E sa en keksoz ki nou anvi met lanfaz lo la. Sa i enn parmi plizyer. Wi, nou pou bezwen nou en mazorite, Michel. Me nou, nou mesaz i kler. Si Seselwa i konpran sa mesaz. Zot okouran ki depi en pe letan, Komisyon Eleksyon pe travay avek plizyer parti pour fer bann reform elektoral ki zot anvi sanze dan fason mannyer Seselwa i swazir son prezidan ek son manm Lasanble Nasyonal. I annan sa kod etik ki pa ankor, travay pa ankor fini ganny fer lo la, me zot konman en mosyon zot in koz lo electoral reforms for fair and transparent elections. Kwa ki bann keksoz ki zot anvi, si zot ganny elekte, sanze dan lalwa elektoral ki zot war konman en priyorite? Nou'n partisip bokou avek Komisyon Eleksyon dan sa bann regional meetings ki'n fer zisteman pour revwar bann Electoral Act. E enn bann pwen ki nou'n fer resorti touzour, sete, parey nou'n souleve taler, sa konfizyon ki egziste deza dan finansman of political parties, kot bokou dimoun i form parti anefe sa lafreyer, sa retisan ki bokou dimoun in eksprimen, ki pe fer zot pa vin devan akoz zot ganny akize avek lezot dimoun konmkwa zot pe join politik, ouswa pe esey partisip dan politik pour ganny en pe larzan taxpayers. Sa i pa pe ede pour siport lademokrasi dan pei. Parski sa i fer ki bokou dimoun konpetan, ki bokou dimoun konpetan, ki bokou dimoun ki ti kapab fer bann sanzman neseser dan nou pei pa pe vini. Because they don't want to be stigmatized as pe vin rod sa easy money, parey zot krwar. So sa i enn. Apre, en dezyenm pwen ki nou'n debat bokou lo la, se having two elections together. Mon krwar pour dir dan lepase, mon krwar 2020, nou ti fer de eleksyon an menm tan. Deklarasyon ki ti ganny fer, sete ti annan bann challenge ekonomik, kot pour fer savings, nou ti bezwen fer sa de eleksyon ansanm ki mon krwar nou ti konpran, nou ti dan COVID, or something like that. And so, mon pa krwar pour dir going forward, 2025, dan en Sesel kot nou'n aprann, kot nou pe ganny dir toulezour pour dir nou lekonomi pe thrive, nou bann lendistri pe fer byen, ki nou merit ekonomiz lo lademokrasi. Si nou pe rezon det ki zot pa ankor sanze pour deside fer sa de eleksyon separe, de fer li ansanm, se ankor fer savings, pour mwan i annan en problenm. En problenm grav, parski ou pa kapab fer savings lo demokrasi. Okontrer, ou merit spend as much as you can pour fer sir pour dir demokrasi dan Sesel i prospere. E sa bann kalite mosyon koumsa ki nou pou, bann propozisyon koumsa ki nou pou vin avek, e ki nou swete ki i pou form parti nou kanpanny dabor going to the elections. Apre, en keksoz ki mon le azoute, nou'n koz bokou lo en Lasanble ki kot mazorite i parfwa i abiz zot pouvwar e zot drwa. So nou pou annan bann mosyon osi kot nou pou, i form parti dan nou 28 mosyon ki nou pou table, kot nou bezwen kapab Sesel ozordi 2025 etabli klerman bann rules of engagement. Rules of engagement dan konteks ki nou tou nou konnen pour dir majority rules dan okenn sistenm. Me i annan en bout ki nou pa'n zanmen koz la dan Sesel. I annan en porsyon ki apel minority rights. Minority rights, savedir proteksyon group minorite ki asiz dan Lasanble. Ozordi nou war tou kalite keksoz i ganny balanse. E nou war ki prezan, sa parti minorite dan Lasanble li, li osi i walk out. I pas partou, in demann Seselwa pour donn li sa vwa pour al reprezant zot, me i pas son letan zis walk out. Nou garanti pour dir nou, nou pa pe walk out, nou. Enn bann pwen ki nou'n diskit longman avek Komisyon Eleksyon, se propozisyon pour, par egzanp, pour annan meyer reprezantasyon bann parti dan Lasanble. E sa ti annan pour fer avek bann seat rezerv pour bann parti ki ganny 2%, me mwens ki 10%. Se enn bann parmi bann demann ki'n ganny fer avek Komisyon Eleksyon. E nou konnen pour dir tou sa bann reform ki nou'n propoze, si mon korek, nou pa ti bann premye dimoun pour propoze. Zisteman, ki Lasanble in repran la, ki nou ava atann ki sa bann demann ki Komisyon Eleksyon i met devan, i war en rezolisyon. Sa size i anmenn nou a lafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv. Orevwar, ziska laprosenn fwa.